Alter, es hat nur noch 156 Tage. Und dann grad Stopp. Und er hat immer noch net geheirat. Hat er denn noch net? Net wirklich, oder? Vielleicht die Sophia Carlton. Die kennt er ganz gut. Die sollt ma mal bei Gelegenheit anrufen. So, die Hotdogs verbrennt. Ach so, da müssen ma noch was kontaktieren. Das machen ma dann auch gleich. Jetzt dann erst mal essen. Scheiße, er hat immer noch net ausgeschlafen. Der muss jetzt dann erst mal ausschlafen. Und Carl, glaub ich, oh, da müssen ma ein bissel aufpassen, oder? Das schaut ja beschissen aus. Und sie müssen ma auch wieder aufpassen, oder? Was war denn das jetzt? Warum haben wir Geld gekriegt? Hä? Hab ich was verpasst? Gut, wie auch immer. Was, im Krankenhaus ist ein Notfall. Dann müssen ma schauen, dass ma ins Krankenhaus kommen. Carl, steh auf. Du bist ja schließlich Assistentarzt. Was, geht nicht zur Arbeit? Freilich geht er. Aber schnell. Gut, so schnell ist er nimmer, er ist ja schließlich Rentner. Und er fährt mit dem Taxi ins Krankenhaus. Und das als Assistentarzt. Was, da rennt ein Hirsch rum? Haben wir eine Knarre? Da rennt noch mehr umeinander. So, Carl hat sein Werk vollbracht und hat nur 42 Simoleons verdient. Gut. Er hat die Sache ein bissel verpennt. Kann das Aussehen nicht ändern? Hä? Warum nicht? Geht das nimmer? Ja, im Moment scheint's nicht zu gehen. Aber bei ihr, oder? Bei ihr muss ma was ändern. Das passt auch noch nicht ganz. Und einkleiden, glaub ich, müssen ma's auch schon wieder. Batibusa? So, Christi. Und zwar die Haare müssen ma ein bissel anpassen. Wir lassen es aber eigentlich in der Form, oder? Gibt's andere? Was haben wir da? Achso, da haben wir jetzt wegen dem neuen Add-on noch ein paar andere Sachen drin. Gut, wir lossen des erst emol, awwer wir dan des bissel farbig apassen. Pass auf. Basis. Gehn mer e bissel ins Rötliche? Ich weiß gar net. Oh, des is e bissel zu krass. Na, ich glaab, wir lossen lieber so, oder? Oder vielleicht in Schwarz, geht aa. Ich glaab, des mache mer so. So, den Ansatz. Losse mer aa schwarz. Die Strähnchen. Des san die do. Sieht mer des Rote? Bissel, oder? Mache mer vielleicht so, dass er e bissel anders ausschaut. Und dann die Spitzen. Die mache mer blau, oder? Ja, mache mer so. Und dann war's des schon. Und es gefällt dir? Ja, oder? Einigermaßen. So, Job. Ja gut, sie is immer noch Gärtnerin. Und die verdient ihr Geld mit dem Verkauf von Lebensmittel. Also die selbst angebauten Dinger, da müssen mer noch e bissel ausbauen, glaub ich. Des heißt, die arbeitet von daheim aus. Und den Karl könne mer nimmer verändern, warum net? Vielleicht schickt mer ihn einfach mal um, oder? In den Saloon. Zum Umstylen. So, wie schaut's denn aus mit Mikey? Is der daheim? Ja, der is daheim. Was, in einer Stunde muss er schon wieder arbeiten. Gut, der kann ja von dem Umstyle-Studio kann er aus in die Arbeit fahren. Des is ja net so tragisch. Was macht er denn? Gottes Willen, wie rennt er denn rum? Des müssen mer ändern, unbedingt. So, den Herrn muss er jetzt kontaktieren, damit der Fall abgeschlossen is. Und sie kann bei Gelegenheit mal was essen. Was treibt denn der Köter da? Gleich mal schimpfen. Ja, des dürfte des Auto sein für Ja, grüß dich. Des Auto für den Karl. So. Aa wenn er oolt is, muss er net so beschissen rumrenne, oder? Un er schaut echt furchtbar traurig. Wo is eigentlich sei Badekimmer? Pass uff, so hammer des ghabt, gell? So schaut besser aus. Mir müssen e bissel eifarben, net grau. Grau is ja furchtbar. Ich glaub, das ist etwas zu frech, oder? So is gut. So schaut's ganz gut aus. Oder so was. Ich glaub, in dem Alter is es e bissel übertrieben. Oder? Ja, das passt net ganz. Was hammer denn ghabt? Des do war's, gell? Wie wär's mit dem do? Na, ich glaub, do fehlt was. Oder mit Hut. Hammer irgendwas Doktormäßiges? Nix so wirklich. Gut, dann lassen mer's dabei. Was, Körperbehaarung? Dag, dag. Ach, so was gibt's jetzt aa? So, mache mer aa e bissel. Do hammer aa was druff. Genau, un an de Beine hammer noch e bissel was hie. So is gut. Genau. Make-up braucht mer net, aber Kleidung. So, so. So, is des sei Alltagskleidung? Schaut doch furchtbar aus. Selbst als Senior sollte man sich e bissel kleiden, so einigermaßen. Pass uff, sonst hat er immer, was hat er denn sonst immer anghabt? Was hab ich denn do immer ghabt? Pass uff, was nemme mer denn do? Was steht denn dem so was? Oder so vielleicht? Er steht schon so beschissen do, oder? Nemme mer des do. Hosen, was sin des do für Hosen? Schaut aus wie so Reiterhosen. Des vielleicht net so wirklich. Ja, des macht sich schon besser, aber vielleicht net so. Ich glaub, des in Blau is ganz gut. So, wie schaut denn aus mit der Abendkleidung? So, so. So, abends darf er. Ach so, des is sei Arbeitskleidung. Abends darf er so rumrenne, oder? In Rot. Ja, des passt ganz gut. Gabajab. Schlafanzüge. Da kriegt er en Morgenmantel. Aber in einer anderen Richtung. Das passt ganz gut, oder? Das machen wir da her. Moment einmal, das machen wir ein bissel dunkler. Damit sich das ein bissel abgrenzt. So ungefähr. So, und dann kriegt er noch Hausschuhe, und zwar die Karnickel. Sportkleidung. Dag, dag. Ja, das können wir so lassen. Und Badekleidung, da kriegt er So, so. so was, aber in einer anderen Richtung. Das ist ganz gut. Und das nehmen wir. So, passt erst einmal. So, und jetzt aber ab in die Arbeit. Jetzt kommt er nämlich schon wieder spät. Er tut den kontaktieren. Narbo Pazep. Salachi Banachugu. Mips? Jornduza, Zapdin Amabat.